saya Riza Aspariza, NIM 19087, akan menyampaikan materi mengenai batuk. Batuk merupakan upaya pertahanan paru terhadap berbagai rangsangan yang ada dan refleks fisiologis yang melindungi paru dari trauma mekanik, kimia, dan suhu. Batuk dapat terjadi dengan sengaja ataupun refleks. Refleks batuk terjadi melalui afferent dan efferent pathways. Batuk dimulai dengan inspirasi dalam dan diikuti dengan menutupnya glotis, relaksasi diafragma dan kontraksi otot melawan penutupan glotis. Tekanan intratoraks akan meningkat ketika glotis terbuka. Perbedaan tekanan yang besar antara saluran napas dan udara luar menghasilkan aliran udara yang cepat melewati trakea. Di sini saya Ewika Pritya Utami, NIM 19062, akan menjelaskan tentang fase terjadinya batuk, di mana fase terjadinya batuk ada 4. Yang pertama yaitu fase iritasi. Iritasi ini terjadi pada salah satu saraf sensoris nervus vagus di laring, trakea, bronkus besar atau serat aferen. Cabang faring dapat menimbulkan batuk. Batuk juga timbul bila reseptor batuk dirangsang. Lalu yang kedua adalah fase inspirasi. Pada fase ini, glotis secara refleks terbuka lebar akibat adanya kontraksi otot abduktor cartilago aritoneidea, di mana inspirasi terjadi secara dalam dan cepat, sehingga udara dengan cepat dan dalam jumlah banyak masuk ke dalam paru-paru. Yang ketiga yaitu ada fase kompresi, di mana fase ini dimulai dengan tertutupnya glotis akibat kontraksi otot aduktor cartilago arytenoidea. Glotis ini bisa tertutup selama 0,2 detik. Pada fase ini, tekanan intratoraks akan meninggi sampai 300 cm H2O agar terjadi batuk yang efektif. Batuk dapat terjadi tanpa penutupan glotis karena otot-otot ekspirasi mampu meningkatkan tekanan intratoraks walaupun glotis tetap terbuka. Yang terakhir yaitu fase ekspirasi atau disebut juga dengan fase ekspulsi, di mana pada fase ini glotis terbuka secara tiba-tiba akibat kontraksi otot ekspirasi, sehingga terjadilah pengeluaran udara dalam jumlah besar dengan kecepatan yang tinggi dan disertai dengan pengeluaran benda-benda asing dan bahan-bahan lainnya. Saya Zahra Della Sukma dengan NIM 19099 akan melanjutkan pembahasan mengenai gejala, penyebab, dan jenis-jenis batuk. Nah, yang pertama adalah gejala batuk. Yang wajib kita ketahui pada gejala batuk biasanya ada demam yang tinggi disertai otot tubuh yang kaku, lalu bersin-bersin dan hidung tersumbat serta sakit pada tenggorokan. Selanjutnya adalah penyebab batuk. Secara umum penyebab batuk terbagi menjadi 4. Yang pertama adalah faktor infeksi, di mana batuk disebabkan karena proses peradangan di saluran nafas yang menyebabkan produksi dahak menjadi berlebih, sehingga harus dikeluarkan dari saluran nafas. Yang kedua adalah faktor mekanis, di mana batuk disebabkan karena adanya debu atau lendir dalam saluran nafas. Nah, yang ketiga adalah faktor kimiawi. Pada faktor kimiawi, batuk disebabkan karena iritasi saluran pernafasan oleh asap rokok atau zat kimia lainnya. Dan yang keempat adalah faktor suhu, di mana batuk disebabkan karena adanya udara yang sangat panas atau dingin yang mengganggu kelembapan saluran pernafasan. Selanjutnya adalah jenis-jenis batuk. Ada 2 jenis batuk. Yang pertama, batuk berdasarkan produktivitasnya. Pada batuk yang berdasarkan produktivitasnya terdapat 2 macam. Yang pertama adalah batuk berdahak, atau yang sering juga disebut dengan batuk produktif, ditandai dengan adanya dahak pada tenggorokan. Batuk berdahak dapat terjadi karena adanya infeksi pada saluran nafas seperti influenza, bronkitis, radang paru, dan sebagainya. Selain itu, batuk berdahak terjadi karena saluran nafas peka terhadap paparan debu, polusi udara, asap rokok, lembab yang berlebihan, dan sebagainya. Selanjutnya adalah batuk kering atau batuk non-produktif. Batuk ini ditandai dengan tidak adanya sekresi dahak dalam saluran nafas, suaranya nyaring, dan dapat menyebabkan timbulnya rasa sakit pada tenggorokan.
Batuk kering dapat disebabkan karena adanya infeksi virus pada saluran nafas, adanya faktor-faktor alergi, dan efek samping dari obat, misalnya penggunaan obat antihipertensi captopril. Selanjutnya adalah jenis batuk berdasarkan waktu berlangsungnya. Yang pertama adalah batuk akut. Batuk akut adalah batuk yang gejala terjadinya kurang dari 3 minggu. Penyebab batuk ini umumnya adalah iritasi, adanya penyempitan saluran nafas akut, dan adanya infeksi virus atau bakteri. Yang kedua adalah batuk subakut, yaitu batuk yang gejala terjadinya antara 3-8 minggu. Batuk ini biasanya disebabkan karena adanya infeksi akut saluran pernafasan oleh virus yang mengakibatkan adanya kerusakan epitel pada saluran pernafasan. Yang ketiga adalah batuk kronis, yaitu batuk yang gejalanya terjadi lebih dari 8 minggu. Batuk ini biasanya menjadi pertanda atau gejala adanya penyakit lain yang lebih berat seperti asma, tuberkulosis, bronkitis, dan sebagainya. Baiklah, saya Dean Afdan Saputra dengan NIM 19057. Selanjutnya saya akan membahas tentang terapi non-farmakologi dan terapi farmakologi batuk. Terapi non-farmakologi atau terapi tanpa obat. Terapi non-farmakologi biasa dilakukan dengan cara menghindari pemicu atau perangsang batuk. Biasanya, pemicu atau perangsang batuk itu tindakan-tindakan seperti merokok, menghirup asap rokok, makanan berminyak, dan meminum air dingin. Pada umumnya, batuk berdahak maupun tidak berdahak dapat dikurangi dengan cara berikut. Yang pertama, yaitu memperbanyak minum air putih. Dengan memperbanyak minum air putih, dapat membantu mengencerkan dahak dan mengurangi iritasi dan rasa gatal. Yang kedua yaitu menghindari paparan debu, minuman dan makanan yang merangsang tenggorokan seperti makanan berminyak dan minuman air dingin. Lalu yang ketiga menghindari paparan udara dingin seperti ruangan ber-AC. Lalu yang keempat menghindari merokok dan asap rokok, karena merokok dan asap rokok tersebut dapat menimbulkan iritasi tenggorokan sehingga dapat memperparah batuk. Lalu selanjutnya itu menggunakan zat-zat emoliensia seperti kembang gula, madu, atau permen hisap. Ini berfungsi untuk melunakkan rangsangan batuk dan mengurangi iritasi pada tenggorokan dan selaput lendir. Selanjutnya yaitu terapi farmakologi atau terapi dengan menggunakan obat. Pada dasarnya, penata-laksanaan batuk disesuaikan dengan dugaan penyebabnya, di samping untuk mengurangi gejala itu sendiri. Pada batuk akut dan subakut, biasa digunakan obat-obat simptomatik untuk mengurangi gejala-gejala batuk. Obat batuk digolongkan jadi beberapa golongan. Yang pertama yaitu antitusif. Contoh obatnya yaitu dextromethorphan dan kodein. Yang kedua yaitu ekspektoran. Contohnya yaitu gliseril guaicolat dan amonium klorida. Yang ketiga yaitu mukolitik. Contohnya yaitu ambroxol dan bromhexin. Lalu yang keempat yaitu demulsan. Contohnya yaitu laserin dan obat batuk herbal. Baiklah, saya Nur Adilah, NIM 19079 akan menjelaskan mengenai golongan obat batuk yang pertama yaitu golongan antitusif. Antitusif adalah obat yang secara spesifik menghambat atau menekan batuk. Obat-obat ini merupakan derivat dari senyawa opioid sehingga juga memiliki efek samping seperti senyawa opioid, meliputi konstipasi atau disebut juga dengan sembelit atau sedatif, yaitu obat penenang. Antitusif sebaiknya tidak digunakan pada batuk berdahak karena batuk yang tertahan pada cabang trakea bronkial dapat mengganggu ventilasi dan bisa saja meningkatkan kejadian infeksi, misalnya pada penyakit bronkitis kronis. Antitusif terbagi menjadi golongan narkotik dan non-narkotik. Contoh dari golongan narkotik yaitu kodein, sedangkan contoh dari non-narkotik adalah dextromethorphan. Yang pertama adalah dextromethorphan. Tiap tablet mengandung 15 mg tablet dextromethorphan.
Penggunaan sirup sekali minum 10 mg per 5 ml. Indikasinya adalah untuk antitusif dan analgetik. Kontraindikasinya adalah asma, batuk produktif, gangguan fungsi hati, sensitif terhadap obat ini, ibu hamil dan menyusui. Efek samping dari dextrometorphan yaitu sakit kepala yang parah, gejala gangguan mental seperti kebingungan dan berhalusinasi, kecemasan, perasaan gelisah atau gugup, gejala gagal nafas yang ditandai dengan nafas yang lambat dan dangkal. Yang kedua yaitu kodein. Mekanisme kerjanya merupakan golongan opioid yang bekerja sentral meningkatkan ambang refleks batuk. Indikasinya untuk antitusif dan analgetik. Kontraindikasi asma bronkial, emfisema paru-paru, trauma kepala, tekanan intrakranial yang meninggi, alkoholisme akut, serta operasi saluran empedu. Dosis dari kodein untuk dewasa 10-20 mg tiap 4-6 jam sesuai kebutuhan, maksimal 60 mg per hari. Untuk anak 6-12 tahun, 5-10 mg tiap 4-6 per jam, maksimum 60 mg per hari. Untuk anak 2-6 tahun, 1 mg per kbbb per hari dalam dosis terbagi, maksimum 30 mg per hari. Sebagai antitusif, kodein tidak dianjurkan untuk anak di bawah 2 tahun. Efek samping dari kodein yaitu dapat menimbulkan ketergantungan, mual, muntah, idiosinkrasi, pusing, sembelit, depresi pernapasan terutama pada penderita asma, depresi jantung, dan syok. Ada juga obat batuk golongan antitusif yang sering digunakan dan beredar di pasaran seperti Siladec yang mengandung dextrometorphan dan chloramphenyramine maleat. Ada juga Woods yang mengandung dextrometorphan dan diphenhydramin HCl. Saya Emrita Zikra dengan NIM 1900069. Di sini akan melanjutkan mengenai terapi farmakologi pada obat ekspektoran. Pada dasarnya, penata laksanaan batuk disesuaikan dengan dugaan penyebabnya di samping untuk mengurangi gejala itu sendiri. Pada batuk dan subakut, biasanya digunakan obat-obat simptomatik untuk mengurangi gejala-gejala batuk. Obat batuk digolongkan menjadi dua, yaitu antitusif dan ekspektoran. Antitusif bekerja menekan refleks batuk, sedangkan ekspektoran mengencerkan dahak untuk memudahkan batuk. Ekspektoran ditunjukkan untuk merangsang batuk sehingga memudahkan untuk mengeluarkan dahak. Obat bebas yang paling sering digunakan adalah glyceryl guaiacolat atau yang biasa disingkat GG. Nah, golongan obat dari ekspektoran yang bekerja memfasilitasi pengeluaran dahak melalui refleks iritasi mukosa bronkus. Melalui iritasi tersebut, ekspektoran merangsang keluarnya cairan mukosa saluran napas sehingga dahak menjadi lebih encer dan mudah untuk dikeluarkan. Mekanisme kerja dari ekspektoran adalah merangsang reseptor-reseptor di mukosa lambung yang kemudian meningkatkan kegiatan sekresi dari saluran lambung usus dan sebagai refleks memperbanyak sekresi dari kelenjar yang berada di saluran napas. Saya Mayang Utari, NIM 19070 akan melanjutkan pembahasan mengenai penggolongan dari obat batuk. Yang ketiga ialah mukolitik, yang bekerja dengan cara menurunkan viskositas mukus atau dahak sehingga mendapatkan ekspektorasi. Biasanya obat ini digunakan pada kondisi di mana dahak cukup kental dan banyak, seperti pada penyakit paru kronik. Adapun contoh obatnya ialah Ambroxol, yang bekerja dengan cara mengencerkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan. Dengan itu, saluran pernapasan akan menjadi lebih lega. Nah, indikasi dari obat ini ialah untuk mukolitik, ekspektoransia, penyakit saluran pernapasan akut dan kronik disertai dengan sekresi bronkial yang abnormal. Dan kontraindikasinya ialah hipersensitivitas atau alergi terhadap obat ini. Dengan dosis dewasa 3 kali 1 hari 1 tablet. Untuk anak-anak di bawah 2 tahun, setengah sendok teh 2 kali sehari. Untuk anak-anak usia 2-5 tahun, setengah sendok teh 3 kali sehari. Dan untuk anak-anak usia 5 tahun, 1 sendok teh 2-3 kali sehari. Efek samping dari obat ini ialah gangguan pencernaan ringan, mual, muntah, pusing, dan lain sebagainya. Contoh obat yang kedua ialah bromhexin, di mana cara kerjanya mengencerkan dahak di saluran pernapasan
dan menghambat kerja sel yang memproduksi dahak atau mukus sehingga dahak tidak terlalu kental dan mudah untuk dikeluarkan. Adapun indikasinya ialah untuk mukolitik dan meredakan batuk berdahak. Kontraindikasinya ialah hipersensitivitas terhadap obat ini pasien ukus lambung dan dosisnya untuk dewasa 8-16 mg 3 kali sehari, untuk anak-anak usia 2-5 tahun 8 mg per hari, untuk anak-anak usia 6-11 tahun 4-8 mg 3 kali sehari, dan untuk yang berusia di atas 12 tahun dosisnya disamakan dengan dosis dewasa. Adapun efek sampingnya ialah pusing, sakit kepala, ruam, mual, dan muntah. Untuk penggolongan obat batuk yang keempat itu ialah demulsion, di mana mekanisme kerjanya memperlunak rangsangan batuk dan memperlicin tenggorokan agar tidak kering, serta memperlunak selaput lendir yang teriritasi. Zat-zat yang sering digunakan contohnya ialah sirup, zat-zat lendir, contohnya infus karagen, dan gula. Adapun contoh obatnya ialah laserin, dengan indikasi membantu meredakan batuk, masuk angin, muntah, sakit perut, dan membantu melegakan pernapasan. Kontraindikasinya hipersensitif terhadap penderita yang alergi obat ini dan juga konstipasi. Dengan dosis untuk dewasa 3 kali 1 hari 1-2 sendok makan, untuk anak-anak 3 kali sehari 1-2 sendok teh, dan untuk bayi 2 kali sehari setengah sendok teh. Contoh obat berikutnya ialah OB herbal dengan indikasi meredakan batuk karena masuk angin, bekerja mengencerkan dahak atau mengeluarkan dahak sehingga dapat melegakan nafas. Dengan dosis 3 kali sehari 1 sendok makan untuk dewasa dan untuk anak-anak 3 kali sehari setengah sendok makan.